Poète, prends ton luth et me donne un baiser. La fleur de l'églantier sent ses bourgeons éclore. Le printemps naît ce soir. Les vents vont s'embraser et la bergeronnette, en attendant l'aurore, au premier buisson vert commence à se poser. Est-ce toi dont ma voix m'appelle? Oh ma pauvre muse, est-ce toi? Oh ma fleur, oh mon immortel. Viens, chantons dans tes bras, chantons dans tes pensées, dans tes plaisirs perdus, dans tes faits le passé. Partons dans un baiser pour un monde inconnu. Éveillons au hasard les échos de ta vie, parle-nous de bonheur, de gloire et de folie, et que ce soit un rêve le premier venu. Suspendrons-nous la main sur l'échelle de soie, jetterons-nous au vent l'écume du coursier, dirons-nous quelle main, dans les lampes sans nombre de la maison céleste, allume nuit et jour l'huile sainte de vie et d'éternel amour. Je ne chante ni l'espérance, ni la gloire, ni le bonheur. Hélas, pas même la souffrance. Mais parfois, au milieu du divin sacrifice, fatigué de mourir dans un trop long supplice, il craint que ses enfants ne le laissent vivant. Quand j'ai passé par la prairie, j'ai vu ce soir dans le sentier une fleur tremblante et flétrie. Une pâle fleur d'églantier. Qu'as-tu fait de ta vie et de ta liberté? Crois-tu donc qu'on oublie autant qu'on le souhaite? Crois-tu qu'en te cherchant, tu te retrouveras? De ton cœur ou de toi, lequel est le poète? C'est ton cœur. Et ton cœur ne te répondra pas. Oh muse! Que m'importe ou la mort ou la vie! Il faut aimer sans cesse après avoir aimé. C'était un mal vulgaire et bien connu des hommes. Mais lorsque nous avons quelque ennui dans le cœur, nous nous imaginons, pauvres fous que nous sommes, que personne avant nous n'a senti la douleur. S'il fallait maintenant parler de ma souffrance, je ne sais trop quel nom elle devrait porter. Si c'est amour, folie, orgueil, expérience. Ici, personne au monde en pourrait profiter. Je veux bien toutefois t'en raconter l'histoire, puisque nous voilà seuls. Écoute ma mémoire. Avant de me dire ta peine, ô poète, en es-tu guéri? Songe qu'il t'en faut aujourd'hui parler sans amour et sans haine. Grand Dieu, préservez-moi, je l'aperçois, c'est elle. Elle entre, d'où viens-tu? Qu'as-tu fait cette nuit? Réponds, que me veux-tu? Qui t'amène à cette heure? Ce beau corps jusqu'au jour, où s'est-il étendu? Tandis qu'à ce balcon seul, je veille et je pleure, en quel lieu, dans quel lit? À qui souriais-tu, perfide, audacieuse? Est-il encore possible que tu viennes nous offrir ta bouche à mes baisers? Va-t'en! Retire-toi, spectre de ma maîtresse! Rentre dans ton tombeau si tu t'en es levé! Laisse-moi pour toujours oublier ma jeunesse! Mais dans cette source amère, du moins je me laverai, et j'y laisserai, j'espère, ton souvenir abhorré! Poète, c'est assez! Auprès d'une infidèle, quand ton illusion n'aurait duré qu'un jour, n'outrage pas ce jour lorsque tu parles d'elle. Si tu veux être aimé, respecte ton amour. Chaque femme que tu embrasses prend une étincelle de ta force, sans t'en rendre une de la sienne. Du temps que j'étais écolier, je restais un soir à veiller dans notre salle solitaire. Devant ma table vint s'asseoir un pauvre enfant vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Partout où j'ai voulu dormir, partout où j'ai voulu mourir, partout où j'ai touché la terre, sur ma route est venu s'asseoir un malheureux vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Tout ce qui vit ce soir